Әйел сенің ақылшыңда айбарың, ол барында сезінбейсің қайғаның. Әйел сенің күзетшіңде сақшыңда, әйел сенің мерекеңде мейрамың. Әйел сені, сен әйелді сүйгенсің, сен әйелден әйел сенен сый көрсін. Өз елінің ұлы болам деген жұрт, әйелдерге құл болуды үйренсін. Әйел, әйел арман әні жоланы, дүниенің кешкі қоңыр самалы. Әйел сені құл қылып алмай алдымен құдай қылып көтермейді жоғары. Сыйла әйелді жоғарыдан бер орын, көтер оның мерейімен беделін. Өз қызыңды сыйлағаның ұл сенің, өз анаңды мәңгі құрметтегенің.